السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور في الدين محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mes très chers frères et sœurs en islam, frères et sœurs ki ena iman, pena dout ki nou loner dan sa dunya la e dan axirat, li trouv dan pratik nou din kouma bizin. Pratik nou din selon Al-Quran, pratik nou din selon lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dapre konpreansion de bann salaf de sa oummat la. E dan negliz nou din, dan negliz nou din, pa pran kont nou din, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn rezerv dezoner, limiliasion e lavi difisil pou nou dan sa dounia la, osi bien ki dan axirat. Dan tou lezaspe de nou lavi, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou pou ki nou met din enn parmi bann aspe de nou lavi, kot nou finn et ordone par Allah subhanahu wa ta'ala pou ki nou inplimant din, nou inplimant Lislam, se dan nou lakaz. Frer an Islam e ser an Islam, lakaz se enn faver, enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun ki finn ena enn kwin dan so lavi, pandan so sezour lor later, pena dout ki se enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord li. Parski nou lakaz, bann frer e bann ser, apart ki li enn plas kot nou protez nou kont bann kalamite natirel tel ke lasaler, freser, siklonn, etsetera. Li osi enn lie, li osi enn refiz kot nou e bann manm de nou lafami, nou zwir seki apel enn lavi familial. Nou devlop enn lamitie, enn lantant, enn larmoni familial dan nou lakaz. E osi, nou lakaz, se enn plas kot nou permet nou ena seki nou apel enn privacy. Nou ena enn lavi prive. Nou ena sertenn bann kiksoz ki intim a nou, ki bann lezot dimoun pa sipoze kone. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes, li finn donn nou seki apel kom enn kado, enn faver, enn lakaz. Nou lakaz, bann frer e bann ser, li enn lie kot sak individi, li gagn lokazion pou prezerv so dignite, li prezerv so loner, li prezerv so pider, so repitasion. Par exanp, nou prezerv nou lien familial, nou prezerv awra de noumem e de nou lafami, nou madam, nou bann tifi, nou bann zanfan. Nou lakaz, bann frer e bann ser, li osi enn lie kot nou zwir latrankilite, nou zwir lape, nou zwir sekirite, nou zwir lazwa de viv. Sa se kelke parmi ki nou kapav dedwir depi bann ayat Koran e bann ahadith di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konsernan verti, bienfe dan lakaz ki Allah akord a enn dimoun. Soura 16, verse 80, enn parmi bann ayat kom prev pou fer ou konpran ki lakaz dan nou, nou dan Lislam, pou nou lakaz, li pa zis enn striktir an beton, li pa zis ki ena kelke sanm ladan, me enn lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana." Allah finn fer de zot lakaz enn plas pou zot reste, zot gagn sakina, zot gagn trankilite, zot gagn tchenn, zot gagn soukoun. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith raporte dan Ibn Hibban, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Arba'un min as-sa'ada." Ena kat kiksoz ki form parti de prosperite e de boner pou enn dimoun. Al-mar'atu as-saliha. Premie, se ki enn dimoun ki finn gagn enn bon madam, enn madam ki ena din, enn madam ki saliha, enn madam ki drwat, enn madam ki li pieuz. Deziem, wal maskan al-wasi'. Deziem kiksoz, enn lakaz ki spasie. Enn lakaz ki enn dimoun, li trouv li konfortab ladan, li trouv li agreab dan sa lakaz la. Trwaziem, wal jaru salih, enn bon vwazin. Katriem, wal markabul hani, enn bon mwayin de transpor pou ki li kapav veikil limem, li kapav deplase. Dan sa mem hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone kan li dir, "وأربع من الشقاوة", ena kat kiksoz ki form parti de maler, ena kat kiksoz ki form parti de ladversite dan lavi enn dimoun. Sa kat kiksoz la, enn ladan se, vedir, lekontrer de sa kat ki li finn mansione, ki form parti de la prosperite e le boner de lom. Premie, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir, enn move vwazin. الجار السوء, enn move vwazin. Deziem, والمرأة السوء, enn move madam. Trwaziem, والمسكن الضيق, enn lakaz ki sere. Enn lakaz ki, kan ou res ladan, ou pa santi ou alez, ou pa santi ou konfortab. والمركب السوء, e enn mwayin de transpor ki pa efikas, enn mwayin de transpor ki li napa, vedir li move. Bann frer e bann ser, dapre ayat Koran e hadith ki nou finn sit avek ou, nou dedwir depi ladan ki si zordi nou ena enn lakaz, alhamdulillah, pena dout ki nou dwa remersiman enormeman a Allah subhanahu wa ta'ala, kar anverite, se rienki enn faver de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. E zis pou ki nou kapav resanti valer de sa faver la. Kan nou gagn fasilite, nou insan, bien souvan defwa, nou bliye difikilte. Kan nou gagn fasilite, nou vinn ingra anver Allah subhanahu wa ta'ala, ziska mem pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, nou trouv sa enn kiksoz ki pa inportan. Frer an Islam e ser an Islam, alor, pou nou resanti valer de sa faver ki Allah pe fer lor nou, ki zordi nou ena enn lakaz, nou pe kapav met nou madam, nou zanfan ladan, nou pe kapav protez nou atraver sa lakaz la. Get alantour de nou, komie dimoun zordi pe bizin res lor trotwar, pe bizin res anba laboutik, bann dimoun ki pena lakaz, kouma nou apel zot bann SDF. Get dan sertin bann pei, kot bann dimoun ki ti ena lakaz, me zot lakaz finn et ekraze. Sa bann dimoun la zordi zot pe viv dan latant. Frer an Islam e ser an Islam, si sa napa tous nou, si sa napa fer nou vinn sansib, si sa napa fer nou vinn ver remersiman Allah subhanahu wa ta'ala, alor imazinn nou kot nou gratitid, kot nou rekonesans e nou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala ete. Frer an Islam e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Al-Quran, "ولئن شكرتم", si zot remersie mwa, "لأزيدنكم", mo pou ogmant mo faver lor zot. Alor, ki dir faver Allah? Kan nou rekonet ki Allah pe fer faver lor nou dan ninport ki fason, pou sa faver la an retour, nou dwa Allah rekonesans, nou dwa Allah subhanahu wa ta'ala remersiman. E pou ki nou kontigne kapav prezerv faver Allah lor nou, alor nou bizin faver Allah, nou bizin servi li dan so lobeisans. Nou bizin servi faver Allah, nou bizin zwir faver Allah dan so lobeisans. Alor, bann frer e bann ser, par la nou anvi dir, si nou finn rekonet ki lakaz se enn faver de lapar d'Allah, alor nou bizin aplik Lislam dan nou lakaz. E non pa ki nou lakaz, li vinn enn lakaz kot Allah ankoler avek nou, kot Allah subhanahu wa ta'ala pena so satisfaksion. Allah subhanahu wa ta'ala pe mekontan avek nou, fason ki nou pe antretenir nou lakaz, fason ki nou pe zer nou lakaz, fason ki nou pe reste dan nou lakaz, e bann manm ki Allah finn met sou nou responsabilite dan sa lakaz la. Frer an Islam e ser an Islam, negliz Lislam dan nou lakaz, se samem ki pou amenn Shaytan gagn lotorite dan nou lakaz, e lerla mem ki larmoni, trankilite, lape pou anleve, e ziska mem Allah subhanahu wa ta'ala kapav aras sa faver la de nou. Allah subhanahu wa ta'ala, komie dimoun koumsa, ki ti ena enn bon lakaz, zoli lakaz, lakaz bien konfortab, me kan li napa finn exprim remersiman e gratitid anver Allah, Allah finn aras sa faver la de li. Ki Allah protez nou, ki nou pa vinn parmi sa bann dimoun ki Allah aras so faver de nou, apre ki li finn donn nou sa, li finn donn nou so faver. Frer an Islam e ser an Islam, akoz samem ki Lislam fer nou kone ki sak zom e sak madam, zot pou et kestione konsernan zot lakaz. Enn parmi bann kiksoz ki nou pou et kestione le zour de Qiyama, se konsernan nou lakaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "والرجل راع على أهل بيته." Enn zom, li enn gardien lor lafami de so lakaz. Enn zom, li enn gardien lor lafami de so lakaz. Alor, fodre pa ki enn sef de fami, li dir, "Mwa, wi, mo'nn donn zot tou seki zot bizin. Mwa, mo get pou mwa, seki bann zafer sa, li pou zot sa, zot gete ki zot pe fer, zot, zot ena zot kont pou rande kot Allah." Non. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li met sa responsabilite la lor le sef de lafami. Enn zom ki responsab, ki propriyeter de so lakaz, li responsab de bann ki dan so lakaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "وهو مسؤول عنهم." Li pou et kestione konsernan bann la. "والمرأة راعية على بيت بعلها." E enn madam, li enn gardienn lor lakaz de so misie. Dan labsans d'enn misie dan lakaz, se enn madam ki responsab de lakaz de so misie. Li enn gardienn de lakaz de so misie, "وولده", e bann zanfan de so misie. Vedir ki trouv dan sa lakaz la, li responsabilite de sa madam la. "وهي مسؤولة عنهم", e Allah pou kestionn li konsernan sa bann, konsernan lakaz de so misie. Kouma li ti gard lakaz de so misie, kouma li prezerv lakaz de so misie, kouma li antretenir lakaz de so misie, e bann ki ti trouv dan sa lakaz la, ki ti sou responsabilite de sa misie la. Sa se nou devwar antan ki enn mizilman vizavi nou lakaz, bann frer e bann ser. Sov nou iman, bann frer e bann ser. Anverite, nou lakaz, li enn plas kot Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou pou ki nou sov nou iman. E sirtou dan lepok de fitna ki nou pe viv, alor kot lindesans, limoralite, koripsion, krim pe anvayir preske partou, alor enn parmi bann meyer plas kot nou kapav sers refiz kont sa bann fitna la, sov nou iman, se dan nou lakaz. Sa montre nou linportans kre enn latmosfer senn, enn latmosfer dantant, enn latmosfer konvivial dan lakaz, afin ki ou interes bann manm de lakaz pou kontan zot lakaz. Napa res dan ou lakaz dan enn fason kot, kouma dir, ou'nn vinn enn dimoun ki bann ki dan sa lakaz la, pli, kouma dir, zot res andeor, zot santi zot pli an sekirite ki zot res dan lakaz, parski ou enn kikenn ki ou fer zot farous, ou enn kikenn ki ou fer zot per, ou enn kikenn ki ou efrey zot, ou enn kikenn ki, kouma dir, ou azir lor zot kom enn diktater, kom enn tiran. Non, frer an Islam e ser an Islam. Lislam ansegn nou, enn responsab de fami, ki li swa enn misie, enn madam, se zot devwar kre enn lantant, enn lanvironnman konvivial dan lakaz, afin ki bann ki retrouv zot dan sa lakaz la, an partikilie nou pe fer referans a bann zanfan, alor bann zanfan, zot trouv zot dan enn milie pli secure, zot trouv zot dan enn milie amikal, kot, kouma dir, avek zot mama, papa, zot trouv lemond pli bon pou viv ki andeor. Se koumsa ki nou bizin fer nou lakaz vini. E sa, se enn devwar ki Allah finn met lor nou sa. Sa, se pa bann kafir ki'nn ansegn nou sa zordi. Bann kafir, zot pran de nou zordi. Zordi, kan ou pe tann sikolog, zordi, kan ou pe tann sosiolog, zordi, kan ou pe tann ninport kisannla pe vinn dir ou ki dan lakaz ena tel verti, ena tel lexselans, nou din, li an avans lor seki bann la pe vinn dir nou zordi. Malerezman, ozordi, nou souzestim nou din. Par lignorans, distans ki nou ete avek lakonesans di Koran e Hadith, azordi, inn fer nou krwar ki din, se zis fer namaz, se zis gard roza, donn zakat. Non, nou din finn rant ziska mem dan sa bann kalite laspe la. Parski ena nou bienet ladan. Frer an Islam e ser an Islam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn hadith raporte dan Al-Firdaus, "سلامة الرجل في الفتنة أن يلزم بيته." Sekirite d'enn personn, sekirite d'enn personn dan fitna, vedir dan bann moman difisil, bann moman kot ena boukou kiksoz ki pe menas nou iman e nou Lislam, se ki li res dan so lakaz. Kontant ou ant le kat mir de ou lakaz, si vreman ou ena a ker ou iman. Li napa dan ou lavantaz, li napa dan ou bienet. Res andeor de ou lakaz plis ki ou res dan ou lakaz, si ou anvi sov ou iman. Sov ou iman alinteryer de ou lakaz. Sa se konsey de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Uqba ibn Amir, li dir, قلت يا رسول الله ما النجاة؟ Li dir, mo finn demande, o Mesaze d'Allah, ki bizin fer pou sape? Nou tou zordi nou poz sa kestion la. Ki pe bizin fer pou sape avek sa sosiete ki'nn pouri zordi? Sa sosiete ki'nn koronpi zordi? Bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in, bann la osi ti ena sa fikr la. Bann la osi ti ena sa sousi la. Bann la, okontrer, zot ti ena a ker zot iman boukou plis ki nou. Alor, enn parmi ladan, li poz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kestion, Ya Rasoulallah, kouma nou pou sape? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, قال أمسك عليك لسانك, kontrol to lalang, met enn kontrol, met enn strik, enn severite lor to lalang, avan ki to ouver to lalang, to pran to lalang pou to dir ninport kwa, kontrol li. Pans bien, avan ki to bat sa lalang la pou to koze. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, وليسعك بيتك. Fer to lakaz sifi pou twa. Fer to lakaz sifi pou twa. Kontant twa avek res dan to lakaz. Satisfe avek res pli boukou dan to lakaz ki res andeor de to lakaz. E li dir, وابك على خطيئتك, e plore lor to bann erer. Regrete lor to bann erer ki to fer. Frer an Islam e ser an Islam, donk enn hadith ki pe montre nou valer de nou lakaz. Sov to iman dan to lakaz. Raporte par Uqba ibn Amir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa hadith ki nou sit la, li trouv dan Tirmidhi, dan lot hadith dan Al-Mu'jam Al-Awsat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, خصال ست ما من مسلم يموت في واحدة منهن إلا كان ضامنا على الله أن يدخله الجنة. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam vinn enn realite dan nou. Frer an Islam e ser an Islam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ena sis aksion. Ena sis aksion. Pena okenn mizilman ki mor lor enn parmi sa sis la, enn ladan dan sa sis la, exsepte ki li vinn lor sarz Allah. Allah pran responsabilite pou met sa personn la dan Jannah. Enn parmi sa sis la, bann frer e bann ser, ورجل في بيته, enn dimoun ki res dan so lakaz. Enn dimoun ki kontant li avek res dan so lakaz, لا يغتاب مسلما, afin ki li pa fer ghibat okenn mizilman, ولا يجر إليه سخطا, e ni li aport personn kit koler oubien kit rankin, li vedir li pa provok bann dimoun pou fer koler oubien pou fer bann dimoun devlop rankin anver li. Vedir li res dan so lakaz tan ki posib pou li pa tom dan sa bann pese la. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si li mor dan sa halat la, si li mor lor sa kondision la, vedir li kontant li pli boukou avek so lakaz pou evit bann fitna ki Leprofet inn dir dan sa hadith la, e bann lezot fitna ankor, li vinn lor sarz Allah. Se enn dimoun ki Allah pran so sarz pou fer li rant dan Jannah. Frer an Islam e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 66, verse nimero 6, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki finn amenn iman, قوا أنفسكم وأهليكم نارا, sov zotmem e sov zot lafami kont enn dife. Frer an Islam e ser an Islam, dan sa ayat Koran la, nou trouv sazes ki fer Allah finn donn nou enn lakaz. Enn parmi bann sazes, enn parmi bann hikma ki fer Allah subhanahu wa ta'ala inn kondisionn nou lavi dan dounia koumsa, ki sakenn li trouv linportans pou ena enn kwin pou li. Se parski Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki enn dimoun, Kouma li pou sov so lapo avek lanfer, se atraver so lakaz. Kouma nou finn trouv hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E kouma li pou sov? Allah dir, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kouma eski enn dimoun pou sov so bann lafami kont lefe de lanfer? Se dan so lakaz. Atraver so lakaz, li protez so lafami, li protez limem kont lefe de lanfer. Pou ki enn zom, enn sef de fami, li resi realiz sa ayat Koran la, enn parmi bann salaf de sa ummat la, parmi bann sahaba, Ali radiyallahu anhu, get ki konsey li pe donn nou. Kouma eski nou pou realiz sa ayat Koran la? Kouma nou pou sov noumem e nou lafami kont lefe de lanfer? "Allimu ahlikum al-khayr." Ansegn zot lafami lebien. Ansegn zot lafami lebien. Donk, bann frer e bann ser, de la nou dedwir ki enn paran, li ena le devwar obligatwar pou protez so prop lapo e lapo de so lafami, de so bann zanfan, atraver lansegnman de din e an aplikan Lislam dan so lakaz. Aplik Lislam dan ou lakaz, inplimant Lislam dan ou lakaz, enn parmi bann mwayin pou sov oumem e sov ou bann zanfan e bann manm de ou lafami kont lefe de lanfer. An Islam e san Islam, lobligasion sov nou lafami kont lefe de lanfer, li pa enn kiksoz ki pou realizab, exsepte ki si nou fer nou lakaz vinn enn refiz, parey kouma sa dimoun ki, kan ena siklonn, alor ki li fer? Kan li kone kot li pe reste, sa plas la li pa secure, li pa an sekirite, li galoupe, li al dan enn sant de refiz. Li al refiz li laba pou li protez so lavi kont sa kalamite natirel la. An Islam e san Islam. Donk, koumsamem nou bann mizilman, nou din inn ansegn nou, si vreman nou anvi sov nou iman, si vreman nou anvi sov noumem e nou lafami kont lefe de lanfer, alor inplimant din dan nou lakaz, bann frer. Met din dan nou lakaz, met lansegnman de din dan nou lakaz, dan tou lezaspe, dan tou kiksoz dan nou lakaz, an Islam e san Islam. Nou lakaz, se samem meyer platform pou ki nou travay. Azordi, ou trouv ena boukou dimoun pe kas latet. Kouma pou fer ummat avanse? Kouma pou fer bann mizilman progrese? Kouma pou fer mizilman vinn lor semin drwat? Kouma pou koriz, pou oriant bann mizilman ver ladrwatir? An Islam e san Islam, lavansman e le progre de sa umma la, li koumans dan lakaz. Kan sakenn parmi nou, se sa le komansman, se sa l'ABC de Lislam, nou lakaz. Kan sakenn parmi nou, nou met Lislam dan nou, atraver nou lakaz. Nou met Lislam dan nou madam, atraver nou lakaz. Nou met Lislam dan nou zanfan, atraver nou lakaz. Parski dan nou lakaz, nou ena lotorite. Si zordi, bann frer e bann ser, nou pa'nn kapav, nou antan ki sef, Allah inn donn nou lotorite, nou pa pe kapav met Lislam dan noumem, dan nou lakaz. Nou pa pe kapav met Lislam dan nou madam, dan nou lakaz. Nou pa pe kapav met Lislam dan nou zanfan, dan nou lakaz. An Islam e san Islam, ki pli fasil, met Lislam dan noumem, dan nou madam, dan nou zanfan, dan lakaz, oubien al met Lislam dan landrwa? Ki pli fasil, al met Lislam dan pei kot ou pe reste, al met Lislam dan lemond? Mo panse ninport kisannla ki intelizan, li pou kone ki met Lislam dan nou lakaz, se enn kiksoz ki li realizab, parski se nou ki ena lotorite dan nou lakaz. Me si dan nou lakaz nou pa pe kapav met Lislam, bann frer e bann ser, alor kone ki nou ena boukou a fer pou al met Lislam dan nou landrwa. Nou ena boukou a fer pou al met Lislam dan sosiete. E premie, Allah pa pou poz nou kestion zour Kiyamat, eski to ti gagn traka Lislam dan to sosiete? Allah, eski to ti gagn traka Lislam dan to pei? Allah pou poz nou kestion, eski to ti gagn traka Lislam dan to lakaz? Eski ti ena Lislam dan twa, dan to lakaz? Eski ti ena Lislam dan to madam? Eski ti ena Lislam dan to zanfan? Parski twa ki ti responsab zot. Kifer nou pe al gagn traka ki demin petet Allah pa pou poz nou kestion. Traka ki Allah pou poz nou kestion zordi, nou pe ignore. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sakenn parmi nou pran konsians de vre realite, an Islam e san Islam. Nou lakaz, se samem premie kontribision ki sakenn parmi nou dan lakominote ki pe anvi amenn Lislam delavan, ki pe anvi fer Lislam progrese, alor sakenn parmi nou, bann frer, nou bizin ena volonte met Lislam dan nou lakaz. Fer Lislam rant dan nou lakaz. Dan nou lakaz, fer nou bann zanfan vinn bann mizilman. Fer nou madam vinn mizilman dan nou lakaz. Se samem madam, limem ki pou amenn Lislam dan lasosiete deor. Se samem zanfan, limem demin, li pou amenn Lislam dan lekol, li pou amenn Lislam dan bis, li pou amenn Lislam dan bazar, li pou amenn Lislam dan lari, dan piblik. Kan ou'nn inisie, ou'nn inkilke Lislam dan li, dan lakaz. Enn parmi bann kontribision ki zordi Lislam pe atann de nou. An Islam e san Islam, si sak responsab de bann lakaz, nou preokip nou a met Lislam dan nou lakaz, se enn sosiete ki nou pe drese. Se enn sosiete ki nou pe reforme. Parski zordi, bann frer e bann ser, zordi, anou, nou dir, kouma nou abitie dir, ladelinkans zivenil. Ki ete sa, delinkans zivenil? Vedir bann zenn ki'nn leve, zot inn vinn bann nwizans dan lasosiete. Me sa bann zenn la, kot zot sorti sa? Kot zot sorti sa bann individi ki zordi inn vinn bann voler, inn vinn droger, inn vinn bann biver lalkol, inn vinn bann zougader? Naoudhu billah, se bann term ki servi sa. Nou pa pe servi sa pou nou abes sa bann dimoun la, nou. Kelkepar zot bann viktim sa bann dimoun la. Al gete, ou pou trouve. Se parski liresponsabilite de bann sef de fami. Kan zot pa'nn pran zot responsabilite dan zot lakaz kouma bizin, inn gagn traka andeor lakaz, pa'nn gagn traka dan lakaz. Inn gagn lezot traka, pa'nn gagn traka zanfan. Samem bann zanfan inn vinn bann delinkan zivenil. Alor, frer an Islam, ser an Islam, li inportan ki nou retrakte, retourne, realize kot nou fot ete. Si vreman nou pe anvi dres sosiete, nou bizin koumans par nou lakaz. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tou, koumanse par momem an premie. Parski mo labous li pli pre avek mo zorey. Allah donn mwa tawfiq pou met an pratik seki mo pe transmet a zot. E Allah donn tou nou bann frer, donn tou nou bann ser, tou nou bann fami tawfiq, ki nou fer nou lakaz, lakaz de bann mizilman, ki Lislam, li iliminn nou lakaz, Lislam reflete dan nou lakaz, e atraver sa, Allah subhanahu wa ta'ala fer tou bann lezot kiksoz vinn fasil pou nou. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. An Islam, ser an Islam, osi lontan ki nou pa pou pran sa defi la an me, vedir osi lontan ki bann responsab de bann lakaz, zot pa santi zot konserne pou met Lislam dan zot lakaz, Allah pa pou sanz nou sitiasion. Pa mwa ki pe dir sa, bann frer e bann ser. Mo pe sinpleman dir ou seki Allah inn dir dan Koran. Soura 13, ayat 11. Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah napa pou sanz kondision d'enn pep osi lontan ki bannla zot napa sanz zot kondision zotmem. Osi lontan ki nou pa trouv linportans fer nou lakaz vinn enn lie kot lobeisans Allah pran depi gramatin ziska tanto pe retanti ladan, Allah pa pou sanz nou sitiasion. Osi lontan ki nou, nou pena volonte pou rekonet ki nou bienet trouv dan met Lislam dan nou lakaz, aret vinn neglizan, aret vinn iresponsab, sirtou konsernan din, din amanat sa, bann frer. Allah pa donn ou swa. Si ou anvi, ou fer ou lakaz vinn mizilman. Si ou pa anvi, ou amenn ou lakaz kouma ou anvi. Montre mwa enn sel plas ki Allah donn ou sa drwa la antan ki mizilman. Nou pe fer erer si nou pe krwar ki, alor akoz lakaz pou mwa, mo propriyeter, mwa mo fer mo lakaz, mo amenn lanvironnman ki mo anvi dan mo lakaz. Mwa ki deside ki kiksoz dan mo lakaz mo pou permet, ki kiksoz mo pa pou permet. Frer an Islam e ser an Islam, eskiz mwa si sa verite la li enn ofans. Mo pa pe dir sa pou ofans ou. Sa se raison d'être de la rapel a sak vandredi lokazion. Nou insan, nou tom dan ghaflat, nou tom dan loubli, nou tom dan laneglizans. Ena boukou kiksoz zordi ki pe fer nou vinn neglizan. Ki Allah fer sa vinn enn rapel pou nou. Omwin, bann frer e bann ser, omwin et onet, rekonet. Rekonet nou erer, rekonet nou mankman, rekonet nou neglizans. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou satisfe avek nou. Me le kontrer, se larogans. Krwar ki tou korek, kan nou pe kone ki nou lakaz, li pa dapre seki Allah ek so Rasoul finn oule, finn ansegn nou, nou lakaz bizin ete. Sa, se de lingratitid, bann frer e bann ser. Alor, bann kiksoz ki nou bizin prezerve dan lakaz, premie, se ledikasion. Lakaz d'enn mizilman bizin premie lekol, bizin premie madrasa. Si sak paran fer ledikasion so zanfan, ledikasion de bann manm de so lafami konsernan Lislam dan lakaz, boukou sanzman pou ena dan sosiete, bann frer e bann ser. Boukou sa bann problem ki zordi ou pe gagne dan lari, dan piblik, dan bis, ki ou pe gagne dan lekol avek bann zanfan. Si zordi sak paran, kouma nou dir dan term kreol, li trap bef la par so korn, azordi sa bann problem la, nou pou kapav rezoud li. Ledikasion dan lakaz. Lakaz enn mizilman, gramatin tanto, bizin pe tann Koran, bizin pe aprann Koran, nou bizin pe edik nou lezin lezot konsernan Koran, konsernan Sunna, konsernan Lislam, konsernan lezanseyman, lezetiket islamik. Deziem, bann frer e bann ser, prezerv zikrullah dan lakaz. Pou ki nou fer nou lakaz vinn enn vre lakaz mizilman, bizin ena prezans zikrullah dan sa lakaz la. Dan labsans de zikrullah, se shaytan ki pou vinn fer so ni. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, lexanp d'enn lakaz dan lekel ena zikrullah e lakaz dan lekel pena zikrullah, li parey kouma enn vivan avek enn mor. Dan lakaz kot ena zikrullah, li kouma dir enn dimoun vivan. Dan lakaz kot pena zikrullah, li kouma dir enn dimoun mor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn personn rant dan so lakaz, li pans Allah o moman ki li rantre e o moman ki li manze, shaytan dir avek bann lezot shaytan ki vinn rod plas dan sa lakaz la, pena plas pou zot pas lanwit e pena dine pou zot isi. Me, si li rant dan lakaz san pans Allah, o moman ki li rantre, shaytan dir avek so bann lezot kamarad, zot finn gagn enn plas pou zot pas lanwit. E si li pa pans Allah o moman ki li manze, shaytan dir avek so bann lezot kamarad, zot finn gagn enn plas pou zot pas lanwit, zot finn gagn dine osi. Diferans, enn lakaz ki ena zikrullah, enn lakaz ki pena zikrullah. Fer salam dan lakaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ena trwa personn ki zot tou finn gagn garanti opre d'Allah, ki si li res vivan, Allah pou sifi pou li, e si li mor, li pou rant dan Jannah. Selwi ki rant dan so lakaz avek salam, li gagn garanti opre d'Allah. Napa trouv sa lour, pa gagn onte pou fer ou zanfan salam dan lakaz. Pa gagn onte pou fer ou madam salam dan lakaz. Si nou, nou pa pou fer salam, me kisannla ki pou fer nou madam, nou zanfan salam? Bann oulama explike, kan Leprofet pe dir fer salam dan lakaz, si ou rantre, kouma ou rant dan lavarang, dan salon, ou trouv enn kikenn, ou fer salam. Ou al dan lakwizinn, ou trouv enn lot kikenn, ou refer salam. Ou al par deryer la, ou retourne, ou retrouv ou madam, refer salam. Afshu salama baynakum, fann salam parmi zot, parski dan salam ena boukou dibien pou nou. Alor, gard Lislam dan ou lakaz atraver salam. Fer de rakat salat a sak fwa ki ou rant dan ou lakaz. Lir dua kan ou pe sorti depi ou lakaz. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi, la hawla wa la quwwata illa billah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Kan ou fer sa dua la, kan ou pe sorti dan ou lakaz, enn anz pou dir avek sa personn la, to finn et gide, to finn gagn seki sifi pou twa e to finn et proteze. Bann seytan elwagne de li. Enn lot seytan dir a seytan ki finn elwagne de li, kouma eski to pou kapav avek enn personn ki finn et gide, li finn gagn seki sifi pou li, li finn et proteze? Seytan, linn zet zarm, seytan finn konsed defet. Kan ou lir dua, kan ou sorti dan ou lakaz, lir Koran dan ou lakaz, bann frer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn lakaz ki lir Koran, li vizib a bann abitan lesiel, parey kouma zetwal vizib a bann abitan later. Allah fer ou lakaz vizib a bann abitan lesiel, parey kouma bann abitan later, zetwal vizib a zot. Atraver lektir Koran dan lakaz. Abu Huraira radiallahu anhu, li dir, sertennman enn lakaz, li vinn spasie, li vinn gran pou so bann abitan, bann anz prezan ladan, bann seytan abandonn li, so dibien vinn an kantite, si lir Koran ladan. E enn lakaz li retresi, li vinn sere. Ou kapav trouv ena 10, 15 lasam ladan, selman dimoun la pa alez dan lakaz la. Li pa gagn tsenn, li pa gagn rahat. Li santi li sifoke dan lakaz la. Kifer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn lakaz li retresi, li vinn sere lor so bann abitan, bann anz abandonn li, bann seytan vinn ladan, so dibien diminie si pa lir Koran dan sa lakaz la. Vwala kouma nou bizin prezerv nou lakaz, prezerv Lislam dan nou lakaz, bann frer e bann ser. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pa fer zot lakaz enn kabaristan, sertennman seytan sove depi lakaz dan lekel li lir soura. E enn dernie kiksoz, bann frer, pou zordi, se fer namaz dan sa lakaz la, bann frer. Enn parmi bann meyer fason pou prezerv Lislam dan ou lakaz, fer namaz. Lakaz enn mizilman bizin enn plas kot ena roukou, ena sijda toulezour. Pran depi lematin ziska leswar. Apart ki bann madam fer namaz dan zot lakaz, bann misie osi bizin rezerv enn parti de zot namaz dan lakaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fer salat dan zot lakaz, kar sertennman meyer salat d'enn zom, se seki li fer dan so lakaz, exsepte faraz. Pli boukou sounna bizin al fer dan lakaz, ou fer tigit dan masjid. Apre bann faraz, faraz nou oblize fer dan masjid. Me fer, pa gard tou sounna pou fer zis dan masjid, ou dir, "Non, me dan lakaz, mo pa kapav fer. Mo pa kapav fer namaz dan lakaz." Non, bann frer, bann ser. Ou pe priv ou lakaz avek mizerikord Allah. Ou pe priv ou lakaz avek benediksion Allah subhanahu wa ta'ala. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, bann sounnat nafil d'enn zom dan so lakaz, li sirpas so tatawwu se bann dimoun dan masjid, parey kouma salat faraz d'enn zom an jamaat, li ena pli valer ki si li fer li individielman. Si enn dimoun pa fer namaz avek jamaat, nou kone, enn namaz ki ou fer avek jamaat, li 27 fwa pli meyer ki enn namaz ki ou fer tousel. Koumsamem, enn zom ki fer namaz nafil, namaz sounnat dan so lakaz, so rekonpans, so valer, li plis ki sa zom ki fer namaz sounnat nafil dan masjid la. Bann frer e bann ser. Alor, inshallah, seki reste, nou pou gard li pou bann explikasion ki nou fer, kom rapel apre lasalat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa khoutba la, Allah fer nou konpran linportans. Premierman, Allah fer nou konpran valer, lexselans de lakaz dan nou lavi antan ki enn mizilman. Deziem, ki Allah fer nou konpran ki lakaz se enn faver. Selwi ki ena lakaz, remersie Allah boukou. E selwi ki pena, fer dua, plore avek Allah ziska ki Allah donn ou, pran pasians. Me pa pas par bann mwayin haram pou gagn lakaz. Parski pou gagn lakaz, zame Allah finn permet, la ta'ata fi ma'siyatillah, erer ki boukou mizilman pe fer zordi. Ou pe swiv koufar. Les koufar al tap laport labank, pran bel bel loan pou ranz lakaz. E twa, moumin, pran pasians, to vre lakaz se dan axirat. Ki serti demin to pou al pran sa kalite kas la pou ranz lakaz, to napa pou ena benediksion Allah dan sa lakaz la. Pran pasians. Prefer to res lokater 15 bann ane ki to al pran sa kalite kas la pou ranz lakaz. Sers proteksion avek Allah. Demann Allah dua, si dan to takdir ena pou gagne, to pou gagne. Si dan to takdir Allah pa'nn ekrir, alor dunya, dan axirat to pou gagne. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou tawfiq. Allah Ta'ala fer sa mesaz la desann dan nou leker, pa aret lor nou zorey, e atraver sa, Allah amelior nou Lislam, Allah donn nou konpreansion de din, e Allah subhanahu wa ta'ala li perfeksionn nou iman. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.